Ŋodu, na bii kibaaroolu be bondi la le daamiŋ, wo le mu Standard Newspaper ti, aniŋ kibaaroo doolu minnu ye a loŋ ko i be m bulu jaŋ, Foroyaa Newspaper, Point Newspaper. Na bii kunto kibaaroolu to, ali be minnu soto la, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a finta nuŋ jamaani labaŋ kayitoo bala miŋ be dendiŋ ko NPP-nkoolu i be moolu le register kaŋ puru ka ID kaatoo muta ka a dii i la, a tara a maŋ taa niŋ siloo duŋ faŋo le, ko itolu duŋ fanaŋ fintita puru ka wo kuwo ɲiŋ bayi, kibaaroo ɲiŋ be wo seneyandi la le. Aniŋ nuŋ fanaŋ, i ɲiŋ yitandi duŋ ko de, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka dindiŋolu karandi Araabu karambuŋolu to, aniŋ fanaŋ ɲiŋ kuraŋ tanka dulaalu, wolu le duŋ fanaŋ niyo be kuyaariŋ baake mansakundaa kamma, tuma la miŋ na itolu duŋ balanta i ye jenkendi i la kuwolu kono, kabiriŋ ɲiŋ koleyaa be laariŋ moolu kaŋ, i maŋ hani naafulu kiliŋ ɲika puru ka a dii itolu la ka i deemaa, wo kibaaroo fanaŋ be naa la le. Gambia mansakundaa la kumalaa ko wolu le duŋ fanaŋ diyaamuta, ka a yitandi ko ECOMIG la taroo Gambia bankoo kaŋ jaŋ, itolu duŋ fanaŋ hani saayiŋ i si i la dookuwo ɲiŋ ke noo. Dipitee doo duŋ fanaŋ diyaamuta, miŋ mu Sekouba Jarju ti, a ye kumoo doolu saata miŋ be dendiŋ dipiteelu daa dunta noo ɲaadii Lamin Kinteh la kodoo filoo to ate ɲiŋ bankoo kaŋ. OIC duŋ fanaŋ i ko sila 20 ɲoŋ, minnu ye a loŋ i lafita puru ka naa ka wolu dadaa bankoo ɲiŋ kaŋ, wo kibaaroo be naa la le. Kafoo doo miŋ be looriŋ, i ka a fo a ye ko Foni Agency for Rural Development, wolu le duŋ fanaŋ ye jooraŋo doolu saŋ minnu ye a loŋ ko i ye i talaa lopitaani saba teema, minnu be Foni, na kibaari talaa duŋ fanaŋ niŋ i ye kacaa soto duŋ. MC Cham miŋ be GDC, a fanaŋ diyaamuta ka kuwo doolu yitandi miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ Barrow mansakundaa be pareeriŋ puru ka feereelu miŋ landi ka a je ko i si karte fayoo gaɲe noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ, wo kibaaroo duŋ fanaŋ be naa la le. M baadiŋolu, ɲiŋ kibaaroolu aniŋ kibaari jamaalu, bii m be ɲinnu le samba la naa ali ye jaŋ, ali be n so la le domondiŋ, niŋ n naata doroŋ, m be duŋ na kibaaroolu faŋo jaatoo kono puru ka kibaaroo ɲiŋ sindi ali la jaŋ. Kibaaroolu foloo la daamiŋ bii, wo le mu kibaari ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a bondi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, i ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋo ko de, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a janjanta nuŋ ɲiŋ jamaani labaŋ kayitoo bala, i ko Standard Newspaper la kibaari talaa miŋ mu Umar Bah ti, a fanaŋ niŋ moo doolu be jee minnu ye a loŋ ko a niŋ i ye kacaa soto, wolu duŋ fanaŋ naata kuwo doolu fanaŋ bondi a ye ɲoo to ɲiŋ kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala. Gambia Democratic Congress, i la Farafenni Ward Councilor, miŋ mu Papa Tunkara ti, ate duŋ fanaŋ, a ye NPP-nkoolu, a ye i jalayi nuŋ tuma la miŋ na i be kulloo to, registrationoo ke kaŋ, wo le mu ka moolu taa ka i toolu safee ka ɲiŋ yitandi i la duŋ ko i be ID kaatoo muta la ka a dii i la free of charge, wo le mu i te butuŋ duŋ fanaŋ joo la bankoo la kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo kunto. I ko nataaloolu doolu duŋ fanaŋ naata finti, minnu ye a loŋ ko i janjanta nuŋ baake ɲiŋ jamaani labaŋ kayitoo bala. Kabiriŋ ate ɲiŋ councilor Tunkara aniŋ Standard Newspaper la kibaari talaalu duŋ be kacaa soto kaŋ, a ye ɲiŋ yitandi i la duŋ faŋ ko de, moo doo bi jee ka a fo miŋ ye ko Amadou Tidiane Jallow, aniŋ Tidiane Sy, wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko i be faasaaroo dii kaŋ NPP patiyo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko wolu duŋ faŋo de, i niŋ Wasa le tafawuta, miŋ mu Wasa Sow ti, wo ye i bula puru ka moolu too taa ka a je duŋ ko de, i si ID kaatoo dii noo wolu la ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Tunkara ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko, i naata ka a kalamuta duŋ faŋ ko, ate ɲiŋ Mister Sow, miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo dii ɲinnu la puru i si moolu taa ka voters kaatoo ɲiŋ dii i la, a ko wolu duŋ faŋo be ɲiŋ ke kaŋ ne, a tara duŋ faŋo i maŋ gofonoo miŋ be siiriŋ wo dinkiraa to, i maŋ wo kalamutandi, alkaaloo miŋ bi jee, i maŋ wo kalamutandi, kansuloo miŋ bi jee, i maŋ a kalamutandi, immigration officer miŋ fanaŋ bi jee, i maŋ wo kalamutandi a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. I ko kabiriŋ i ye i la kisikisiroo ɲiŋ duŋ faŋo ke, i naata ka a je duŋ faŋ ko de ɲiŋ Amadou Tidiane Jallow aniŋ Tidiane Sy, wolu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kulloo to dookuwo ke kaŋ President Adama Barrow duŋ faŋo le. Tunkara naata ka ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, moo fula bi jee minnu ye a loŋ, i ko i ye data le taa puru ka President Adama Barrow ka a landi ɲiŋ na duŋ faŋ ko, moolu minnu ye a loŋ ko i be ate wo dinkiraa ɲiŋ to, wolu moolu le ti minnu ye a loŋ i be a faasaa kaŋ ne ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. I ko duŋ fanaŋ wo moolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu toolu taa, i naata wolu jikindi ko i be voters kaatoo ɲika la, ID kaatoo ɲika la le, puru ka a dii wolu la, a tara i te butuŋ joo la wo kunto. A ko ate duŋ faŋo naata ka a la kisikisiroo duŋ faŋo ke, a naata nataaloo doolu soto minnu ye a yitandi a la duŋ ko, ɲiŋ mu tooɲaa le ti miŋ ye a loŋ a be keeriŋ wo dinkiraa to. Jee le mu a ko a naata SIS, a naata wolu duŋ fanaŋ kalamutandi ɲiŋ kuwo la, immigrationolu minnu duŋ fanaŋ be Farafenni, a ye wolu duŋ fanaŋ kalamutandi ɲiŋ kuwo la. A ko biriŋ wolu duŋ bota ɲiŋ kuwo ɲiŋ kalama, immigrationo doolu bi jee minnu ye a loŋ i naata bula a nooma, i taata fo Wasa Sow la koridaa to. Kabiriŋ i futata ate wo Wasa Sow la koridaa to, i ko i naata ka ate ɲiŋ Wasa Sow duŋ fanaŋ ɲininkaa ɲiŋ kuwo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Bari ali kana ɲina duŋ fanaŋ ko de, 2021 karte fayoo le be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko saayiŋ duŋ biroolu duŋ fanaŋ be paree kaŋ puru ka a je ko i si faasaaroo soto noo ɲaamiŋ, Puru i se karte fawo ganje noo ɲaamiŋ ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Wo le ye a tinna i ko doolu bi jee de, minnu ye a loŋ ko ɲiŋ ID kaatoo, i be a dii kaŋ i la moolu duŋ faŋo la puru ka a je ko i se gaɲee noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ID kaatoo ɲiŋ duŋ faŋo de, wo mu bankoo la kayitoo le ti ko i te wo soto noo la, niŋ a ye a tara i maŋ wuluu kayitoo duŋ fanaŋ soto, walla alkaaloo maŋ kayitoo dii i la, puru ka i seedeyaa ko ite mu Gambiya diŋo le ti. I ko ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo koolaa kabiriŋ a keta, i naata Wasa Sow duŋ faŋo ɲininkaa, fo Tunkara ye miŋ fo wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ wo le sotota wo dinkiraa to. Ate ɲiŋ Wasa Sow duŋ ye miŋ yitandi, a ko kansuloo Tunkara ye miŋ fo aniŋ ate be miŋ ke kaŋ nuŋ wolu fatata le. A ko ate de, kafoo le be a bulu walla bundaa le be a bulu miŋ ye a loŋ wolu be looriŋ puru ka moolu maakoyi ID kaatoolu to, a ye a tara i te kodi joo la wo kunto. Misa a ye ɲiŋ yitandi ko Tunkara de, biriŋ Tunkara futata ate la ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ yitandi a la, a ko a ye miŋ fo Tunkara ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, itolu be ɲiŋ deemaaroo miŋ dii kaŋ Gambiya diŋolu la, wo be itolu politicienolu le maakoyi la bayiri ate maŋ ke politicieno ti ko ate duŋ ye a dante ɲaamiŋ. A ko a ye ɲiŋ wuli miŋ kaŋ wo le mu ka Gambiya diŋolu maakoyi minnu ye a loŋ i buloo maŋ koo beŋ, puru i se ID kaatoo soto noo ɲaamiŋ. A ko wo le ye a tinna ate duŋ fanaŋ be ɲiŋ ke kaŋ, tuma la miŋ na a ye kafoo doo soto minnu be looriŋ a kooma, puru ka ate ɲiŋ ID kaatoo ɲiŋ dii bankoo diŋolu la. Bari ko i naata ka a ɲininkaa duŋ fanaŋ, ɲiŋ ID kaatoo, ɲiŋ bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ puru ka ID kaatoo dii moolu la, wo mu jumaa le ti? Ate ɲiŋ Wasa Sow ye miŋ yitandi wo le mu ko, bundaa ɲiŋ de i maŋ soŋ puru ate ye a too fo bankee to, walla a ye bundaa ɲiŋ too fo bankee to. A ko bari a ye miŋ loŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, bundaa ɲiŋ pareeta le puru ka loo ka Gambiya diŋolu maakoyi. I ko ate duŋ fanaŋ naata balaŋ ɲiŋ na, ko a ye masiŋo le soto miŋ ka ID kaatoo muta ka a dadaa moolu ye, i ko a maŋ soŋ wo kuwo ɲiŋ na, a ye wo duŋ fanaŋ bayi. A ko charity organisationo le be ate bulu, kafoo le be a bulu miŋ be a maakoyi kaŋ doroŋ, puru i se ɲiŋ ID kaatoo dii. A ko bari kafoo ɲiŋ duŋ faŋo ye miŋ fo a ye wo le mu, a be moolu too safee la le, niŋ a ye moolu too soto, a ye wolu kii itolu ye, wo koolaa le mu, wolu fanaŋ bi naa kodoo ɲika la ka a dii ate la puru ɲinnu se ID kaatoo soto noo ɲaamiŋ, walla i se siloo doo dii a la ɲiŋ ID kaatoo be soto noo la ɲaamiŋ. Bari a ko, saayiŋ teŋ i maŋ hani butut kiliŋ, i maŋ wo le ɲika ka a dii a la. Anduŋ a ko a maŋ tara ɲiŋ duŋ fanaŋ ke kaŋ NPP patiyo ye. Bari a ko a jikilateeta tuma la miŋ na ate be ɲiŋ ke kaŋ puru ka bankoo diŋolu maakoyi, doolu duŋ fanaŋ naata a muta puru ka a faliŋ. I ko i naata Amadou Tijani Jallow aniŋ Tijani Sey, i ye wolu duŋ fanaŋ kata puru ka a je ko i niŋ i se kacaa soto noo ɲaamiŋ, bayiri i ko wolu duŋ fanaŋ moolu le ti minnu ye a loŋ i be dookuwo ke kaŋ President Adama Barrow le walla NPP patiyo. I ko ate ɲiŋ alifaa, kabiriŋ a balanta puru ka ɲiŋ too fo bankee to, wo koolaa le mu i naata ɲiŋ alifaa fuloolu fanaŋ, minnu ye a loŋ a niŋ i be dookuwo la, i ye wolu fanaŋ ɲininkaa. Wo Amadou Tijani Jallow ye miŋ yitandi Standard Newspaper la, wo le mu ɲiŋ ti ko ate buloo be mutariŋ ne, a te diyaamu noo la. I ko i ye a kata baake duŋ fanaŋ puru i niŋ a se kacaa noo ɲaamiŋ, bari a ko ate buloo mutata le, a te diyaamu noo la duŋ fanaŋ. NPP ko i ye wolu duŋ fanaŋ ɲininkaa ɲiŋ kuwo la, bari wolu duŋ fanaŋ kabiriŋ i be diyaamu kaŋ nuŋ Standard Newspaper ye, i la NPP la vice chairman miŋ be Farafenni Ward, i ka a fo a ye ko Modou Lamin Jangan, ate ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ bayi le, a ko NPP wolu maŋ i daa duŋ ɲiŋ kuwo to, aniŋ i niŋ ɲinnu maŋ tara dookuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ na, ko ate duŋ faŋo ye a dante ɲaamiŋ. A ko kabiriŋ itolu duŋ faŋo ye ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ soto, ko Wasa Sow a be moolu toolu taa kaŋ ne, puru ka a yitandi wolu la ko i be ID kaatoo le dii la i la. A ko itolu duŋ faŋo taata le puru ka futa wo la, ka a ɲininkaa ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo be laariŋ ɲaamiŋ. I ko a ye miŋ yitandi i la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye deemaari baalu le soto minnu ye a loŋ, i ye ɲiŋ fo a ye puru a se moolu too taa, a se i maakoyi noo ɲaamiŋ, i se i maakoyi noo ɲaamiŋ, puru ka voters kaatoo soto, walla ka ID kaatoo soto, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. I ko bari biriŋ wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo keta, ward counciloo ye a yitandi duŋ faŋo ko de, moo doolu bi jee minnu ye a loŋ immigrationolu le mu, a ko a ye wolu duŋ fanaŋ kalamutandi le, wolu fanaŋ taata a papa faŋo la koridaa to le, wo le mu ɲiŋ Wasa Sow, sakatu, a ko i futata wo duŋ faŋo la koridaa to le, kabiriŋ i futata jee niŋ wo immigrationo, wo duŋ fanaŋ naata a ɲininkaa ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. A ye miŋ yitandi i la jee, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, ate be moolu le too taa kaŋ puru ka a je ko a se wolu maakoyi noo voters kaatoo, ID kaatoo to ɲaamiŋ. Bari a ko a maŋ jooraŋ soto miŋ ye a loŋ ko a be ID kaatoo print kaŋ ka a dii moolu la wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. I ko immigrationo ɲiŋ duŋ fanaŋ naata ka a ɲininkaa jumaalu le ye ate bula wo dookuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Bari ko a maŋ soŋ puru ka wo too ɲiŋ duŋ dii immigrationo ɲiŋ na. Immigrationo ɲiŋ duŋ fanaŋ naata ka a fo a ye ko kuwolu ɲiŋ be laariŋ ɲaamiŋ, woto ite bi naa futa la immigrationo la bundaa le to, bayiri niŋ i ye ɲininkaari niŋ jaabiri duŋ, Niŋ i ɲanta wo duŋ faŋo soto la tuma la miŋ na i balanta puru ka too ɲiŋ dii, miŋ ye a loŋ ko wolu le ye i bula ɲiŋ dookuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. I ko duŋ fanaŋ, Standard newspaper naata ka a kata puru ka a je ko i niŋ alifaa doo si kacaa soto miŋ ye a loŋ ko a be immigration jee le, bari wo ye a too maabo le. A ko itolu duŋ fanaŋ ye a kata baake puru ka a je ko i niŋ ɲiŋ si ɲininkaari niŋ jaabiri duŋ faŋo soto, ko saayiŋ teŋ i be a kata kaŋ ne puru ka a je ko i si kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kesoo loŋ noo ɲaamiŋ. Bari i ye a samba immigrationolu la bundaa to le puru i niŋ a si kacaa soto ɲaamiŋ. I ko alifaa doo duŋ fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wo mu kantoo bundaa moolu la alifaa baa le ti, wo ye a yitandi duŋ faŋ ko de, Amadou Tidiane Diallo aniŋ Tidiane Sy, wolu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ɲaadaa de, a ye wo suutee baake, wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko wo tundoo ɲiŋ kaŋ i ka muruŋ muruŋ jee ka a yitandi moolu la ko itolu President Adama Barrow le ye i kii naŋ puru i si kibaaroo doolu taa moolu bulu, ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Immigration duŋ na kuma la, biriŋ i ye wo duŋ fanaŋ ɲininkaa miŋ mu Mamanding S. Dibba ti, a ko a ye alifaa doolu ɲininkaa minnu be Farafeɲe jee, bari wolu ye ɲiŋ ne yitandi a la ko i maŋ kibaaroo ɲiŋ soto i la taabuloo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ foloo. Bari a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ a ye wo le soto kabiriŋ a niŋ Standard newspaper la kibaari talaalu be kacaa soto kaŋ. Kuwo ɲiŋ duŋ be laariŋ teŋ ne, kabiriŋ Standard newspaper la kibaari talaa miŋ mu Umar Bah ti, a niŋ alifaa doolu ye kacaa soto ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Mbaadiŋolu, biriŋ n bota wo to, n si tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na miŋ ye a loŋ ŋa wo le soto Standard newspaper la kibaari kayitoo bala, hani bii miŋ ye wo safee wo le mu Umar Bah ti. A ko poliisoolu la kumalaa miŋ mu Superintendent Lamin Njie ti, wo le duŋ faŋo ye a tooɲandi i ye ko kabiriŋ waaliyo keta nuŋ ɲaamiŋ na, moolu bi jee minnu ye a loŋ saayiŋ i ye i bulu laa wolu kaŋ, wolu nangamoo bi taa la fo moo 21, i ko i ye wolu duŋ faŋo muta le, i ye i bee arrest, tuma la miŋ na wo waaliyo ɲiŋ keta nuŋ Ɲaamina Samba Fula Kunda aniŋ Mandinka Kunda, ko i ye a dante ɲaamiŋ. Waaliyo ɲiŋ duŋ faŋo koolaa moo 22, wolu le duŋ fanaŋ ye baramoo doo soto jee. Poliisoolu la kumalaa ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, poliisoolu taata jee le puru ka a je ko i si kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi ɲaamiŋ, aniŋ ka kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kisikisi. Kisikisiroolu be ke kaŋ ɲaamiŋ, moolu toolu be finti kaŋ ɲaamiŋ, i ko i be moo doolu duŋ fanaŋ muta kaŋ wo ɲaama. Wo koolaa le mu i naata moo 21, minnu ye a loŋ ko i ye i muta kabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo keta. Poliisoolu la kumalaa Lamin Njie, a ye a tooɲandi kibaari talaalu duŋ faŋo la ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, mbaadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ŋa wo le soto ali ye Fooɲi Agency, miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Itolu le duŋ fanaŋ ye deemaaroo doo ɲika miŋ ye a loŋ i ye a taa ka a talaa lopitaanoolu teema, ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. N na kibaari talaa miŋ mu Fatou B.S. Badjie ti, a niŋ i ye kacaa duŋ faŋo soto, n si wo samba naŋ ali ye. Communication officer, ŋa kalanta ko Agency for Development, i ka a fo miŋ ye ko FAD, ye diiroo doo le ke ate jaata kendeyaa bundaalu to, miŋ be Fooɲi tundoo ɲiŋ kaŋ. I si a kuwo ɲiŋ senendi moolu ma. Yoo, a baraka baake Fatou B.S. Badjie, n be i kontoŋ na, aniŋ n na DHK dookuulaalu muumee. I tooɲaa lem, nte lem FAD la communication officer ti, Fooɲi Agency for Rural Development. Kafoo le miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ puru Fooɲi la yiriwaa la aniŋ santo saatewolu la yiriwaa la. Bawo niŋ i ye kafoo ɲiŋ na kafudiŋolu jiibee, a maŋ beŋ niŋ Fooɲi diŋolu dammaa la, bari moolu faŋo be kafoo ɲiŋ kono, minnu ye a loŋ ko i bota Fooɲi la banta ye, bari tumandoo i ye i la karaŋo ke Fooɲi kono le, woto i kuluuta Fooɲi kono, woto i ye i la dookuu waati doo fanaŋ ke nuŋ Fooɲi kono. Wo le denta ɲiŋ miira kendoo la doroŋ ka a je ko i be kafoo loo la ɲaadii le miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu la ɲantoo niŋ yiriwaa, i be tiliŋ na wo karoo la. Ɲiŋ lopitaani jooraŋolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ŋa a dii Bwiam lopitaanoo to, aniŋ Sintet lopitaanoo to, aniŋ Batabut Kantora lopitaaniŋo to. Ɲiŋ deemaaroo bee taata naata, a fanaŋ be looriŋ FAD la lonkaŋo miŋ ti. Bawo niŋ i ye FAD la lonkaŋo jiibee, a ye a ɲaa tiliŋ karaŋo bundaa le, a ye a ɲaa tiliŋ senoo bundaa la, a ye a ɲaa tiliŋ fanaŋ jaata kendeyaa la bundaa la, aniŋ musoo la ɲaatotaa kuwolu, aniŋ fondinkee la sembentiyaa aniŋ balaboo ɲooto. Ɲiŋ kuwolu bee keta looransiloolu ti miŋ ye a loŋ ko FAD be looriŋ jee baake ka a je ko i be wo dinkiraalu sembentiyaa la ɲaamiŋ. Ok. Bwiam General Hospital la deemaaroo to duŋ, ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, bawo woodoo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo miŋ ye maternity ward, mbate labour ward, wo ye a toolaa FAD faŋo, a tooyaa la FAD le marata wo woodoo la ɲiŋ tembeŋ. Ok, a munta ko i ye woodoo toolaa FAD la, wo kummaayaata baake le. Bari Mister Oba, niŋ i ye a juubee, fanaŋ ali ye jaata kendeyaa bundaa saba le mention. Bawo ali ye miŋ saŋ jee wo lem bundaalu ti puru ka a je ko i be ɲoo maakoyi la jee ɲaamiŋ, niŋ a naata dookuwo la fannaa la. I si a fo noo moolu ye kodoo yirikoo jelu le dunta a kuwo ɲiŋ kono? Comme ɲiŋ deemaaroo miŋ keta teŋ, comme ŋa a fo ɲaamiŋ, a maŋ ke foloo ti. Bari ɲiŋ ne mu foloo ti miŋ ye a loŋ ko a futata comme lopitaanoo miŋ be dendiŋ ko Sintet aniŋ Batabut kantoo la. Jooraŋolu ɲiŋ duŋ a maŋ ke FAD faŋo le ye a saŋ, bari FAD fanaŋ niŋ kafu doolu fanaŋ le be mutariŋ ɲoo bulu, i ka a fo miŋ ye Gambia Volunteers. Gambia Volunteers duŋ, ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti i niŋ FAD be ɲiŋ dookuu siifaa la. Bawo jooraŋ siiɲaa saba m bi naa kaŋ Bwiam lopitaanoo to. Bari jooraŋ jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko ɲiŋ Gambia Volunteers, minnu ye a loŋ ko fondinke kafoolu lem fanaŋ, minnu ye a loŋ ko i ye ɲaa tilindi yiriwaa dookuwo la, i be tubaabuduŋ bankoo kaŋ aniŋ Gambia kono jaŋ, i be deemaaroolu dii kaŋ Gambia banku diŋolu ye. Wolu niŋ FAD le buloo muta ɲoo la doroŋ ka a je ko i be ɲiŋ jooraŋolu dii la ɲiŋ lopitaani saboolu la ɲaameŋ. Jooraŋo ɲiŋ duŋ, kabiriŋ niŋ Gambia Volunteers diyaamuta, i ko a soŋo taata hayno almost 400,000, wo le mu almost 400,000 a ɲoŋo, jooraŋo ɲiŋ bee, niŋ i ye a bee hayma, a bee taata kaaɲaŋ wo la. Bari wo dammaŋ teŋ, bawo jooraŋo ɲiŋ fanaŋ ka a bondi naŋ tubaabuduŋ ka a dundi naŋ jaŋ, doolu fanaŋ le buloo dundi wo to, wo le mu Ele Removals Shipment. Wolu fanaŋ ye ɲiŋ kuwolu taa, itolu fanaŋ ye bagaasolu bondi naŋ tubaabuduŋ ka a naati naŋ fo Gambia kono jaŋ, bituŋ FAD ye a taa wolu to, ka a futandi ɲiŋ lopitaanoolu ma. Ok, Mister Oba, niŋ m be i ɲininkaa la, niŋ a tara ko i hakiloo be a maa la ɲoo, a be jooraŋolu kono, muŋ niŋ muŋ ne bi jee, i si miŋ fo noo moolu ye? Haa, jooraŋolu ɲiŋ duŋ, comme tubaabu kaŋolu le, because medical equipment le miŋ ye a loŋ ko tumandoo, ka a fo niŋ Mandinka kaŋo la, wo na Mandinka kaŋo faŋo maŋ seneyaa baake, a be koleyaa m ma le domandiŋ. Bari dressing, miŋ ye a loŋ ko i ka dressing ke miŋ na, wo daa be kuwolu ɲiŋ, jooraŋolu ɲiŋ kono le, a be kono fanaŋ wo le mu ɲiŋ crepoolu minnu ka dii, aniŋ jooraŋ complicated doolu le minnu ye a loŋ ko fanaŋ comme ɲiŋ surgical jooraŋolu, niŋ ko moo opéré, jooraŋolu be wolu kono. Mister Oba, m be COVID-19 ne kono, tumandoo bi jee, m maŋ a loŋ fo jooraŋolu doo bi jee le, miŋ be moolu maakoyi la kuu koteŋolu, wo fannaa la jee? Haa de, wolu bi jee le, bawo gloveolu be jooraŋolu kono le, anduŋ gloveo mu kuu kummaayaariŋ baa le niŋ i naata ɲiŋ waatiŋ kono, surtout lopitaanoolu to, pour lopitaan jaata kendeyaa dookuulaalu be gloveolu soto la ɲaameŋ, a be wolu le kono. Ŋa feŋ fanaŋ soto miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ oxygen fenkoolu ti, jooraŋolu ti, niŋ ko wo le ɲiŋ foɲo diiraŋ jooraŋolu, wolu fanaŋ be jooraŋolu ɲiŋ kono le. Ok, wo lem tooɲaa ti. N lafita ka i ɲininkaa kotenke, niŋ i ye a juubee, komi m maŋ a loŋ fo FAD a be a la hameŋ na kuwolu kono le, ka a la dookuwo ɲiŋ ka a extend dinkiraa koteŋo to, surtout maa m be ɲiŋ waati koloŋolu miŋ kono. I ye a miira wo be ali la feeroolu kono? A bi jee le, already faŋ ŋa a dati le. Bawo waati sotota nuŋ, accident joomaa baa keta nuŋ, miŋ keta nuŋ Piiraŋ la wo siloo to, FAD loota nuŋ a kuwo la pour ka a je ko itolu fanaŋ be deemaaroolu dii la moolu ye a loŋ ko i ye wo mantooroo soto nuŋ, wo ye a tinna kabiriŋ n futata Banjul lopitaanoo to, ŋa deemaaroo futandi doolu ma miŋ ye a loŋ ko faŋ ko Fooɲudiŋolu teŋ, wolu bota fo Jarra Soma le, doolu bi jee fo Kombo East, Kuloro saatewo to, aniŋ saatee koteŋolu. Woto FAD la lonkaŋo miŋ ti doroŋ, a maŋ ke ko ŋa a fo ɲaameŋ, a maŋ ke Fooɲi tundoo dammaa to, bari santo saatewolu, niŋ i ko santo saatewolu duŋ, wo lem ŋa deemaaroo faŋo dii nuŋ fo Kiyaŋ saatewo to, miŋ ye a loŋ ko a naata nuŋ during this COVID-19, doolu le bi jee waati miŋ na i be ɲiŋ hand sanitizers la supply kaŋ, n futata nuŋ jee, saate ɲiŋ ɲinata too le la doroŋ, bari n na moolu futata nuŋ jee, miŋ ye a loŋ ko i be fo Sintet Youth Development fanaŋ, futata nuŋ i ma, niŋ FAD la dookuwo to doroŋ pour ka deemaaroo dii itolu la. Woto ka i jaabi doroŋ, tooɲaa lem, FAD be looriŋ baake le, a keta n na hameŋ kuu ti ka a je ko n na dookuwo ɲiŋ a te daŋ na Fooɲi dammaa to, bari i ye a loŋ kuu wo kuu, dati dulaa le soto, bari n na hamoo bi jee le ka a je ko doroŋ n na daboo ɲiŋ si a tambindi Fooɲi tundoo to. Ok, i se moolu hakiloo bulandi noo le, FAD sanji jelu le soto a loo tumoo niŋ bii? FAD be sanji 2 dammaa le, kaatuŋ a registerta 2018, kabiriŋ 2018 ŋa n na first festival o ke le, bawo saŋ wo saŋ m bee ka ŋa programme soto miŋ ye a loŋ ko FAD kafudiŋolu be daa wo daa duniyaa kono, m bee ka beŋ Fooɲi kono jaŋ, ŋa a ke nuŋ Bwiam jaŋ ne, woto 2018 kabiriŋ a registerta, aniŋ bii teema, ŋa ɲaatotaa kuwolu miŋ soto jee, alhamdulillah, koleyaa kuwolu bi jee le, bari ɲaatotaa kuu jamaalu fanaŋ keta ɲiŋ sanji fuloolu teema. Ok, i mu communication officer le ti FAD, anduŋ i mu kibaari taalaa le ti. M be i ɲininkaa la saayiŋ, ite be muŋ yaamari le soto la Gambia diŋolu muumee, surtout maa m be ɲiŋ waati koloŋo miŋ kono teŋ? Ŋa kuma labaŋo to waati sutundi, yaamari sutundi wo le ɲiŋ ti ko BS ŋa a kalamuta ko ɲiŋ tembeŋ, koleyaa kuu baa le be sujuŋ, wo le tilinta n na, a maŋ ke Gambia dammaa ti, bari duniyaa bee le ma, anduŋ fanaŋ koleyaa le miŋ ye a loŋ ko kuuraŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ fannaa kiliŋ dammaa maa, jaatakendeyaa bundaa maa le, bari n na bankoo fanaŋ naafuloo, n na sotoɲaa fanaŋ, a ye wo fanaŋ maa le, aniŋ n na karaŋ bundaalu niŋ n na senoolu niŋ dookuwo dookuwo to, a ye dinkiraalu bee le maadaa, ali la balaboo ɲootoolu. Woto, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko tooɲaa le, mansakundaa niŋ a be a la kuwolu ke la, woto ntolu fanaŋ, jondiŋolu kiliŋ kiliŋnaalu, ntolu fanaŋ ɲanta n na waajiboo fandi la, niŋ ko wo le n na responsibility, m be a timmandi la ɲaameŋ. Foloo foloo wo le ɲiŋ ti ko, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ na tanka kuwo ti, n si feere ke doroŋ ŋa a kuwo nooma. Bawo niŋ i ye a jiibee ɲiŋ organisation miŋ ka munta ko FAD, kabiriŋ ɲiŋ coronavirus dunta naŋ bankoo kaŋ, ntolu fanaŋ m be n na katadaŋolu ke kaŋ kabiriŋ ka kibaaroolu janjandi, ka moolu hakkiloolu bulandi bate ka i karandi, aniŋ ka jooraŋolu dii. Bari a maŋ daŋ wo dammaa to, niŋ moo fanaŋ ka i koo joosi, a kummaayaata baake fanaŋ si i konoo joosi noo, bawo wo le ka bankoo samba noo ɲaato. FAD duŋ maŋ naa puru ka dulaa kiliŋ dammaa jiibee bate si fatanfansi jiibee woto, ka politikoo dundi a kono. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko m be dookuwo la doroŋ ka miŋ je wo le ɲiŋ ti ko, ɲaatotaa kuwo, jumaa le suulata a la ŋa a dii la a la. Woto m bee la waajiboo le ka a je ko ɲiŋ coronavirus m be a bayi la ɲaadii le, i dammaa la responsibility nteŋ, nte dammaa la responsibility, bari niŋ m bee benta ɲoo fee doroŋ, n na hakkiloolu, n na semboolu, n na feeroolu deŋ doroŋ, i be a je la ko kuuraŋo be bo la n na bankoo kaŋ teŋ. Ok, a baraka baake, communication. A tala miŋ ye a loŋ ko a niŋ FAD fanaŋ kacaa soto tuma la miŋ na i ye jooraŋ jamaalu ɲiŋ ka ke samba lopitaanoolu to santoo to jee. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ wo le mu, m be Arabic karammooroolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Doolu bi jee wolu ka dindiŋolu karandi ɲiŋ madarasoolu to, doolu bi jee wolu ka i karandi Kuraŋ tanka dulaalu le to. Wolu le duŋ fanaŋ be kamfaariŋ baake niŋ kuu mu, saayiŋ teŋ i maŋ kontaani mansakundaa la kuwo la. Tuma la miŋ na ɲiŋ COVID-19 kuuraŋo ɲiŋ duŋ faŋo be wajabi kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Aniŋ duŋ fanaŋ naafuloo doolu fanaŋ bota minnu ye a loŋ ko i ye i jenkendi puru ka a je ko i si bundaalu maakoyi minnu ye a loŋ i buloolu maŋ i koo beŋ baake ate ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko bari niŋ i naata a jiibee, minnu ye a loŋ ko wolu le mu karambuŋ mooroolu ti minnu be karandiroo ke kaŋ ɲiŋ Arab karambuŋolu to, aniŋ madarasoolu to, Kuraŋ tanka dulaalu to, i ko wolu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye i jenkendi, i ye i daa bondi ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono le. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ i ye a jiibee, kabiriŋ i ye state of public emergency dundi Gambia bankoo kaŋ jaŋ, kuwo doolu bi jee minnu ye a loŋ wolu daa dunta jee le, miŋ buka ka karambuŋolu muta ka i soroŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo karambuŋ soroŋolu ɲiŋ, a maŋ madarasoolu aniŋ daaroolu a maŋ i tu kooma. I ko niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo ɲiŋ madarasoolu to, karambuŋ moori jamaalu bi jee, dindiŋolu ka kodoo miŋ joo, i ka wo le taa puru ka wolu karambuŋ mooroolu duŋ fanaŋ joo, aniŋ daaroolu to, i ko i ka wo kodoolu le taa puru ka a je ko i si i joo noo ɲaamiŋ. Bari biriŋ ɲiŋ COVID-19 kuuraŋo ɲiŋ fintita, dindiŋ jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko taaliboolu le mu i ti, i maŋ kodoo soto aniŋ i maŋ i la karambuŋ doolu joolu joo, wo ye a tinna duŋ faŋo karambuŋ mooroolu jamaalu minnu ye a loŋ ko i be wo karambuŋolu to, i maŋ wolu duŋ fanaŋ joo, i maŋ kodi dii noo i la, wolu duŋ fanaŋ niŋ i naata a jiibee, dimbaayaa jamaalu wolu le be i bulu ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko bari i maŋ i la joo soto, a taata fo kari luulu ɲoŋ, miŋ ye a loŋ ko i maŋ i la joo soto. Anduŋ mansakundaa duŋ fanaŋ ye ɲiŋ kodoolu miŋ ye a loŋ ko i ye i bondi, puru ka i dii bundaalu la minnu ye a loŋ ko i bataata ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, i ko i ye ɲiŋ karambuŋ mooroolu, i ye itolu daa bondi wo kuwo ɲiŋ kono le. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo dammaa duŋ fanaŋ na, i ko i ye bundaa jamaalu duŋ fanaŋ kosi, minnu ye a loŋ ko puru ka a je ko i si loo i fee ka i maakoyi noo ɲaamiŋ, a be wolu kono wo le mu amaana ti miŋ be marariŋ Arab karambuŋolu la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye a kata puru i niŋ wolu duŋ fanaŋ si kajaa noo ɲaamiŋ. Wolu fanaŋ ye i loo dulaa taa, i futata ministiri bundaa la minnu ye a loŋ ko itolu le be marariŋ karaŋo duumankoo la kuwo la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari wolu duŋ fanaŋ naata ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i maŋ i ɲaajiyo duŋ fanaŋ fita ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye itolu duŋ fanaŋ batandi, aniŋ a ye i niyo kuyaa baake, wo le ye a tinna m be moo soto la miŋ ye a loŋ ko ate mu alifaa le ti i kono, niŋ wo duŋ fanaŋ bi naa kacaa soto la puru a si kuwo doo bondi moolu ye ɲoo to, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ karambuŋ mooroolu la minnu ye a loŋ i be ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, anduŋ i maŋ i la joo soto fo waati jaŋ. Gambia mansakundaa duŋ naata ɲina wolu la kuwo la, i ye itolu daa bondi kuwo ɲiŋ kono, i maŋ i korosi, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ a ye i niyo kuyaa baake. Alifaa bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ wo bi naa kacaa soto la puru ate si kuwo ɲiŋ bondi moolu ye ɲoo to, ka a dinkandi tuma la miŋ na ɲiŋ kuwolu duŋ fanaŋ bee be keriŋ Arab mooroolu la karoo la ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Saayiŋ teŋ, m be a kata kaŋ puru ka a je ko n si a soto, anduŋ ŋa a soto layinoo faŋo to le, n niŋ ate bi naa kacaa soto la. Alo, i niŋ baara. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I niŋ baara baake DHK FM radio. Wo lem tooɲaa ti. M baadiŋ, m be i kumandi kaŋ DHK FM radio, i niŋ baara. I niŋ baara baake, Mister Dabo. Ok, wo lem tooɲaa ti. N lafita i ye a bondi moolu ye ɲoo to, bayiri ŋa kibaari le soto miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ Arab mooroolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka dindiŋolu karandi madarasoolu to aniŋ ɲiŋ Kuraŋ tankadulaalu to, ko mansakundaa maŋ itolu hayma i la kuwolu kono kabiriŋ i be kodoolu dii la bundaalu la puru i se i la moolu maakoyi noo ɲaamiŋ. I se wo bondi noo moolu ye ɲoo to, muŋ ne wo noo? A baraka baake, Mister Dabo. Komi i ye a fo ɲaameŋ, a be wo ɲaa le. Kabiriŋ COVID naata, dulaalu soronta, Arabu karaŋ bundaalu fanaŋ be wolu kono, i la bundaalu soronta. Yoo, wo niŋ taayiŋ teema, karaŋ maŋ tara keeriŋ jee, aduŋ i la kodosoto bundaa fanaŋ bee loota wo le ɲaama. Kaatu wo karammoo jamaa be jee, kodosoto bundaa te i bulu, niŋ a maŋ ke karandiŋolu ka kodoo meŋ joo, baawo private schoololu le mu. I ka meŋ joo, i ka wo le murundi, i ka karammoo samba walla i ka karandilaa fanaŋ joo wo le kono. So, wo kuwo niŋ bii teema, karambuŋ jamaalu sotota mennu ye a loŋ ko wolu korota le faŋ ka joo ɲiŋ dii i la karandilaalu la, wolu fanaŋ be wo alihaaloo le kono. A koleyaata baake kabiriŋ na March fo ka naa suki bii la. Yoo, maakoyiroo si soto noo moo kiliŋ kiliŋ naalu bulu, mennu ye a loŋ ko i ka siima maakoyiroo dii i la, bari wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo te i la kuwolu bee cover noo la. So, n naata a loŋ ko Amana General Secretary for Islamic and Arabic Education, wolu ye kuwo ɲiŋ kalamuta le, i ye a futandi Ministry of Education. Yoo, i naata karambuŋolu to, i ye n na feŋo, i ye ɲininkaaroo ke karambuŋolu, karandiŋolu kontoo la, aniŋ teacher la, aniŋ ka kodoo meŋ joo, aniŋ jikita ko i be fo la kodoo meŋ na, wo bee diita le, i taata, bari n maŋ naa kibaaru soto wo to hani saayiŋ. Yoo, aduŋ General Secretary ye a yitandi ko i ye i maamandi le, i ye a yitandi le ko i ye leetaroo ɲiŋ forward to, yaani, a too duŋ COVID-19 Task Force Committee, i ye a samba wolu le yaa, wo hani saayiŋ i maŋ jaabi. Yoo, n be wo le kono, so ŋa a je ko feŋ fintita naŋ mansakundaa la karoo la ka moolu maakoyi bundaalu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ kuŋ ye i batandi, bari n maŋ naa Arabu karaŋ bundaalu meŋ too moyi jee, aduŋ bundaalu meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, kaatu moo wili wuloo le be dookuwo la jee, i ye moo jamaa le employ, aduŋ i daa bulata banku dookuwo to, kuu jamaa le be naa moolu, i be tax joo kaŋ ne mansakundaa ye. Woto niŋ i ye ɲiŋ doolu taa i ye i maakoyi, i ye i la kuwolu feyandi i bulu, woto ɲiŋ doolu fanaŋ i maŋ ɲaŋ ɲina la i la. Wo kamma la le ŋa ɲiŋ safeeroo ke puru ka mansakundaa hakkili bulandi ka a je ko i la banku diŋolu le mennu ye a loŋ ko i la kuwolu be koleyaariŋ, koleyaa le be laariŋ i kaŋ, niŋ doolu ye maakoyiroo soto, wolu fanaŋ ɲinoo maŋ ɲaŋ naŋ ke la i la. Yoo, wo kono fanaŋ, députéwo doo, a maŋ jari ŋa a too fo, wo ye a yitandi n na ko i la Parliamentary Select Committee on Education, i ye kuwo ɲiŋ kacaa le private school la kuwo la, a be wolu kono Arabic schoololu, bari i maŋ kuma kuntu jee. Yoo, so a ke noo kotenke i be naa sii la le, bari i ka meŋ fo le, konkotoo janniŋ i be a faa la, i ye i buloo kuu, a fo a ye naa domoroo ke. Wo le ye n bula ɲiŋ safeeroo la puru ka mansakundaa ka a kalamutandi ko bundaa ɲiŋ, bundaa baa le mu, bundaa kummaa baa le mu, bari alihaaloolu naata meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a plan. Woto wo kamma la puru ka ɲaa fayi i kaŋ ka i maakoyi, ka i buloo kafu i ma, wo ɲanta le sariyaa kono, i maŋ ɲaŋ ka i maayi jana la, i maŋ ɲaŋ ka i ɲaa kaasi la, wo le ye n bula ɲiŋ safeeroo la ka a yitandi ka mansakundaa kalamutandi la, wo le mu n na kuwo la kerekeroo. Ok, ŋa kalamuta fanaŋ ko kari luulu, kari luulu ɲiŋ karambuŋ mooroolu maŋ i la joo soto. Biriŋ wo keta, jamaalu bi jee dimbaatiyolu le mu i ti. Amana fanaŋ ye muŋ loodulaa le taa jee? Amana ye loodulaa meŋ taa jee, wo le mu ka kuwo kutandi bundaa ma meŋ ye a loŋ ko Amana fanaŋ be wo le kono. Ok. Wo le mansakundaa la bundaa meŋ maata karandiroo la. Yoo, i ye safeeroo ke jee le, aduŋ ŋa wo kalamuta le, aduŋ i naata le i ye n ɲininkaa kuwolu le mennu ye a loŋ ko koleyaa kuwolu le mu, ŋa i bee safee le ŋa a dii i la. Yoo, Amana duŋ na ɲaatonkoolu ye a yitandi ko i ye i maamandi le, i ko i ye ko ŋa leetaroo ɲiŋ forward to Task Force Committee la on COVID-19. So, hani saayiŋ wolu maŋ jaabiri ke. Ok. So, saayiŋ, ok, saayiŋ niŋ kumoo a ka munta ko mansakundaa le be balandiŋ puru ka atolu deemaa. Saayiŋ niŋ ite be yaamaroo dii la, i be muŋ yaamari le dii la mansakundaa la? N be yaamaroo meŋ dii foloo foloo, wo le mu ka a yitandi ko bundaa ɲiŋ meŋ be a ko Islamic schoololu, i la kontoo si 300 sii fo ka taa i santo la. Yoo, moo meŋ be employeriŋ jee wili wiloolu le mu. Yoo, niŋ kuu naata meŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa le bankoo bee kaŋ, i naata i ye koleyaa, i ye moo doolu taa i ye i maakoyi, i naata ɲaakaasoo ke doolu la, a be meŋ ke la, a be fiili meŋ saabu la, a te ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be ɲiiɲaa la. Woto kamma m be mansakundaa kumandi la puru i ye ɲaa fayi jee kaŋ, i ye banku diŋolu fanaŋ taa, i ye i bee kaaɲandi, temboo wo tembe niŋ a be dendiŋ ɲiŋ kuu siyoolu la, i kana doo taa, i ye ɲina doo la, kaatu i bee mu banku diŋ kiliŋolu le ti, aduŋ i bee ka naamoo le joo, bankoo ka taa naamoo meŋ na, woto i bee la hakoo le mu bankoo la feŋo to niŋ a ye a tara ko a be dii la, ɲiŋ alihaaloo meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ bii, nte be wo yaamaroo dii la mansakundaa la, inshallah. A baraka baake Sheriff Barrow, ŋa i tentu ka i jayi. A baraka baake Sheriff Barrow. Kabaak. Ok. Wo le keta Arab taaliboolu ti minnu ye a loŋ, mooroolu minnu ye a loŋ i be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Tuma la miŋ na koleyaa be laariŋ itolu fanaŋ kaŋ, karambuŋolu bee soronta, anduŋ fo i fanaŋ se baluu, bari baluwo be koleyaariŋ i la karoo ɲiŋ duŋ fanaŋ na, ko ali ye a moyi ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ, ŋa wo soto Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, miŋ ye a sebe wo le mu Momodou Darboe ti. A ko Gambia government i la kumalaa, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ebrima Sankareh ti, ate le duŋ fanaŋ diyaamita ka a yitandi ko ECOMIG i la taroo Gambia bankoo kaŋ jaŋ, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ fo ɲoo ko. N na hakkiloo be a kaŋ 2017, i ye soojaroolu bondi naŋ Senegal, Nigeria, Ghana, minnu ye a loŋ ko i naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ puru ka kayiroo sabatindi, tuma la miŋ na i ye Yaya Jammeh gaɲee nuŋ karte fayoo la, ko a te bo noo la nuŋ jaŋ 2016. I ko wo le ye a tinna duŋ fanaŋ ate ɲiŋ alifaalu minnu ye a loŋ i ye kii nuŋ naŋ jaŋ, i naata puru ka a je ko i se kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi noo ɲaamiŋ, anduŋ minnu duŋ fanaŋ be itolu la depensoo ke kaŋ nuŋ, wo le mu European Union ti, ka tambi niŋ African Peace Facility. I ko itolu duŋ fanaŋ saayiŋ teŋ de, i naata miŋ na nuŋ wo le mu puru ka a je ko ka dictator bondi, ka democracy maraloo sama naŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Bari i ye ɲiŋ yitandi nuŋ faŋ ko de i la waatoo ɲiŋ, a ka munta ko a sutiyaata naŋ ne puru ka baŋ. Niŋ ko mu karoo baŋ dulaa le mu, itolu duŋ na waatoo ɲiŋ ɲanta baŋ na. Bari kuwo miŋ be diboo kono, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko, fo ECOWAS hani saayiŋ i be continuer la le, puru ka ɲiŋ na depensoo ke puru i ye tara ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari ko ECOWAS duŋ fanaŋ na alifaalu ye interministerial meeting, wo le mu itolu alifaalu minnu ye a loŋ ko i bi jee, i dambaalu benta le nuŋ puru ka kacaa kuwo doolu la. Bari ko kacaa ɲiŋ duŋ maŋ naa continuer noo bayiri wo niŋ ɲiŋ coronavirus kuraŋo ɲiŋ duŋ faŋo naata ke kiliŋ ti. Gambia mansakundaa la kumalaa kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ Ebrima G. Sankareh, a ye ɲiŋ yitandi Standard Newspaper la ɲiŋ aramisa tambilaa, ko ECOMIG soojaroolu de, i be continuer la le puru ka tara ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, anduŋ itolu la taroo duŋ faŋo kono jaŋ, i ka a kuwolu muta le ka a jiibee niŋ a ye a tara duŋ a banta. A ko a maŋ mee nuŋ faŋ lookuŋ dantaŋ koomanto, alifaalu minnu ye a loŋ ko i be marariŋ soojaroolu la, wolu duŋ fanaŋ benta le, i ye mitiŋolu soto i dambaalu teema. Kuu jamaalu duŋ fanaŋ i ye wolu le kacaa jee, aniŋ i ye siloolu niŋ sartoolu duŋ fanaŋ bondi le, i ɲanta bula la minnu noo kaŋ ɲiŋ ECOMIG sub-region to jaŋ. Sankareh duŋ ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ alifaalu, itolu duŋ fanaŋ benta le kacaata. Bari kacaa ɲiŋ duŋ faŋo de, a ko a maŋ naa continuer noo bayiri coronavirus, wo le fintita duniyaa kono miŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto baake ka a dante ɲaamiŋ. Bari a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ECOMIG soojaroolu i la taroo bankoo kaŋ jaŋ, a maŋ ke kuu ti miŋ niŋ luwaa foota ɲoo ko, ko a ye a dante kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo soto ali ye, ko Gunjur Ward la, i la nunto député councilor doo, i ka a fo miŋ ye ko Karamo Jabaŋ, wo le duŋ fanaŋ banta, miŋ mu Karamo Jabaŋ Bojaŋ ti, i ko ate le duŋ faŋo banta, a ye moo jamaalu niyo kuyaa nuŋ Brufut, Gunjur aniŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Binta Haidara ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Lamin Bojang ye ɲiŋ safee Point la kibaari kayitoo bala, i ko nunto Gunjur Ward, Gunjur tundoo kaŋ, councilor miŋ bi jee, i ka a fo a ye ko Alhaji Karamo Jorang Bojang, i ko araba luŋo la ate le duŋ fanaŋ miŋ jee dooyaata, a beleta a banta, i ko a banta nuŋ Edward Francis Small Teaching Hospital, lopitaan baa meŋ looriŋ Banjul saatewo duŋ fanaŋ kono jaŋ de. Tuma la miŋ na, i ko de motoo doo wo le duŋ fanaŋ ye ate taki de, wo naata suŋ a la saayaa ɲiŋ duŋ fanaŋ. A la ɲiŋ taalaa ɲiŋ, Bojang ɲiŋ duŋ faŋo de, i ko motoo ɲiŋ duŋ faŋo de, a ye a taki nuŋ teneŋ luŋo suutoolu duŋ fanaŋ na. I ko a ye a taki daameŋ, i ka a fo jee ne duŋ fanaŋ ko Bajo Kunda Junction, i ko de, tuma la miŋ na ate duŋ fanaŋ, a be a la motorcycle, wala rider duŋ fanaŋ kaŋ, a bi taa kaŋ nuŋ ka see a la koridaa duŋ fanaŋ kono. I tandi duŋ fanaŋ ke de, i ko biriŋ ɲiŋ duŋ fanaŋ keta, i naata ka a taa ka a tentendi, ka a samba lopitaanoo ɲiŋ duŋ fanaŋ to, wo lem Edward Francis Small Teaching Hospital, lopitaan jaarali dinkiraa meŋ be looriŋ Banjul saatee duŋ fanaŋ kono. I ko i naata duŋ fanaŋ ka kankulaa duŋ fanaŋ ko a banta la wo araba luŋo duŋ fanaŋ. Ate ɲiŋ Bojang duŋ fanaŋ, i ko i naata ka a sutura faŋ, ka a baadee kunuŋ ne duŋ fanaŋ na, Gunjur la wo baadee kuwo ɲiŋ to, Alamaa neema niŋ kafari ke a ye, ko a banketa kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ député doo le, i ka a fo miŋ ye ko Sekuba Jaaju, miŋ Busumbalaŋkoolu la député ti, ate le duŋ fanaŋ diyaamuta naafuloo doo la miŋ ye a loŋ ko a filita nuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. N na hakkiloo be a kaŋ nuŋ, moo doo i ka a fo miŋ ye ko Lamin Kinte, a ye ɲiŋ fo nuŋ ko a la kodoo miŋ bi taa la fo dalasi miliyoŋ 14, a ko wo le duŋ faŋo filita, ko ate duŋ faŋo ye a dante ɲaameŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ koteŋ, a taata nuŋ mooroo doo le yaa, miŋ ye a loŋ ko wo ye ɲiŋ koloo ɲiŋ duŋ faŋo taa a bulu. Wo mooroo ɲiŋ duŋ faŋo naata duŋ kuwo ɲiŋ kono, aniŋ Gorji Mboup miŋ ye a loŋ ko ate le mu anti-crime unit duŋ faŋo la ɲaatonkoo ɲiŋ duŋ faŋo ti. I ko ate ɲiŋ Mister Kinte duŋ fanaŋ, a kata nuŋ baake puru ka a je ko a si ɲiŋ kodoo taa noo ɲiŋ alifaalu bulu nuŋ ɲaamiŋ. Jee le mu i ko ate duŋ fanaŋ tuma la miŋ na a jikoo banta nuŋ anti-crime unit kaŋ, a naata duŋ fanaŋ taa puru ka futa dipiteelu la. I ko a futa ɲaa dipiteelu la, Honorable Sekouba Jarju duŋ fanaŋ be wo le yitandi kaŋ. A ye ɲiŋ tooɲaandi duŋ faŋ koteŋ Lamin Kinte, a ka a je nuŋ majority leader la ofisoo to miŋ mu KK Barrow ti. A ko itolu duŋ fanaŋ naata ka a lamoyi, a ye kuu doolu yitandi i la, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ kodi filoo ɲiŋ duŋ faŋo la. Kabiriŋ a ye wo kuwolu ɲiŋ duŋ faŋo danta, itolu duŋ fanaŋ naata danta wo le ɲaama ka a samba IGP yaa puru IGP duŋ fanaŋ si a kata puru ka a je i si ɲiŋ kuwo ɲiŋ kisikisi noo ɲaamiŋ. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko kuwo ɲiŋ duŋ faŋo, itolu maŋ kuu loŋ nuŋ wo kuwo to. Itolu be miŋ kata kaŋ nuŋ wo lemu puru ka a je ko ka tooɲaa sabatindi kuwo ɲiŋ duŋ faŋo koolaa. A ye ɲiŋ yitandi Standard Newspaper la kibaari talaa ɲiŋ duŋ faŋo la ko ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ kono, Lamin Kinte ye miŋ dii ile la, wo jaakaloo miŋ, jaakaloo warata itolu fee jee, wo lemu ɲiŋ ti duŋ faŋ ko kabiriŋ mooroo ɲiŋ duŋ faŋo ye ɲiŋ kodoo ɲiŋ taa itolu bulu, kabiriŋ a taata nuŋ anti-crime unit, biriŋ a futata anti-crime unit, a ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ danta jee, wolu duŋ fanaŋ naata ka a ɲika ka a samba mooroo doo yaa miŋ ye a loŋ ko a be taboo koto. A ko wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye itolu duŋ faŋo jaakaliyaa baake, bayiri itolu la fahaamuroo ye miŋ dii ile la, wo lemu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ bundaa miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko anti-crime unit, wolu mu professional law enforcement ne ti. Wo lemu, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko luwaa ye itolu suutee le puru ka a je ko i si tooɲaa sabatindi noo ɲaamiŋ moolu teema ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko niŋ a ye a tara wolu maŋ i la dookuwo ke noo i faŋo ye, aniŋ dookuu noo kono, fo itolu naata ka kuwo ɲiŋ taa ka a samba moori doo yaa, a ko wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ a ye itolu jaakaliyaa baake ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono. Honorable Jarju duŋ naata tenteŋ ka a yitandi duŋ faŋ ko anti-crime unit la boss miŋ mu Gorji Mboup ti, a ko biriŋ Lamin Kinte duŋ ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ yitandi itolu la, wo Gorji Mboup ye miŋ yitandi wo lemu ɲiŋ ti ko, kodoo ɲiŋ ate duŋ faŋo maŋ a taa. Bari biriŋ i taata mooroo ɲiŋ duŋ faŋo yaa, mooroo duŋ ye miŋ yitandi i la wo lemu ɲiŋ ti ko, kodoo ɲiŋ a be musoo le bulu, musoo miŋ ye a loŋ ko musu koyoo le mu. A ko mooroo duŋ ye wo le yitandi nuŋ Gorji Mboup niŋ Lamin Kinte la kabiriŋ i taata wo mooroo yaa, bari a ye miŋ yitandi i la wo lemu ɲiŋ ti duŋ koteŋ, a be wo musoo ɲiŋ ne bulu, anduŋ wo musoo ɲiŋ, wo naata ke mooroo ɲiŋ duŋ faŋo la musu fulanjaŋo ti. Jee le mu i naata ɲiŋ mooroo aniŋ ɲiŋ musoo ɲiŋ duŋ faŋo, i naata wolu duŋ faŋo bee arrest. Bari ɲiŋ musoo de, aniŋ mooroo itolu duŋ faŋo bee balanta le, bari ko moo doo bi jee, Kinte ye a yitandi ko wo naata ka a kumandi ka a fo a ye ko, kodoo ɲiŋ i ye a taa le puru ka a dii anti-crime unit la ko Jarju duŋ ye a danta ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ duŋ faŋo yitandi duŋ koteŋ, ate ɲiŋ Kinte wo le ye a tinna, kabiriŋ a naata nuŋ dipitee buŋo ɲiŋ duŋ faŋ kono ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ danta, itolu duŋ fanaŋ naata ka poliisoolu kumandi puru i si a kata, i ye panel investigation o loo puru ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ muta, ka a kisikisi ka a jiibee. A ko duŋ faŋo, wo paneloo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo jiibee la, i maŋ kuma soto wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono. A ko bari i ye yaamaroo dii duŋ fanaŋ Kinte la le puru ate duŋ fanaŋ si safeeroo ke miŋ ye a loŋ ko a be ke la formality le ti puru ka a je ko dipiteelu duŋ fanaŋ si i daa duŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono baake. Bari a ko Kinte duŋ fanaŋ ŋa a miira wo kuwo ɲiŋ loo le janfata a fee. A fanaŋ naata finti puru ka taa jamaa lamaŋ kayitoo bala, aniŋ kibaari janjaŋ bundaa doolu puru ka kumoo ɲiŋ duŋ faŋo yitandi jee. Ko ate duŋ faŋo ye a danta kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaamiŋ. Bari a ye miŋ yitandi wo lemu ɲiŋ ti duŋ koteŋ, itolu biriŋ i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ moyi, i ye a samba IGP yaa le, anduŋ i ye IGP duŋ fanaŋ sasi le puru i si ɲiŋ bundaa ɲiŋ duŋ fanaŋ muta ka a loo puru ka a kuwo ɲiŋ muta ka a kisikisi. Bayiri janniŋ itolu bi taa la IGP yaa, a ko i taata Gorji Mboup yaa le anti-crime unit, bari i naata ka a je ko wo be saasaariŋ ne. I naata wo noomalankoo ye wo le tara jee, biriŋ i ye wo duŋ fanaŋ lamoyi, wo koolaa le mu i naata ka ɲiŋ tawoo taa ka taa IGP yaa, i ko itolu duŋ fanaŋ bee naata taa nuŋ jee puru ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ diyaamu i niŋ IGP. Bari a yitandi duŋ faŋ koteŋ, i ye IGP duŋ fanaŋ yaamari puru ate si a daa bondi jee, a ye kuwo ɲiŋ samba Crime Management Coordinator, puru wolu duŋ fanaŋ si ɲiŋ kuwo ɲiŋ muta ka a kisikisi. Anduŋ i ye a yitandi duŋ faŋ koteŋ, wo kuwo ɲiŋ duŋ keta le. Tuma la miŋ na i ye Gorji Mboup kumandi jee, Gorji Mboup naata balaŋ ɲiŋ na ko ate ye kodoo ɲiŋ duŋ faŋo taa le. I ko bari Kinte duŋ fanaŋ be balandiŋ ɲiŋ na ko Gorji Mboup a ye ɲiŋ kodoo ɲiŋ duŋ faŋo taa le, ko Jarju ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari Jarju a ye ɲiŋ yitandi ko itolu de, i la dookuwo ye miŋ ke wo le mu ka a je ko tooɲaa si soto noo ɲaamiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono, ka a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Magistrate Court la, i ko wolu le duŋ fanaŋ ye moo doolu la kiitiyo teyi, tuma la miŋ na i ye i tolu muta ɲiŋ suutoo la. I ko i ye i la kiitiyo teyi, anduŋ saayiŋ teŋ i ye busoo le kaŋ ne, i ɲanta maale la miŋ na. Binta Haidara ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Cherno Omar Bob aniŋ Alfang MS Kamara, i le ye ɲiŋ kibaaroo safee Point la kibaari kayitoo bala. Magistrate kiiti teyi Kuwait bundaa miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ bankoo kaŋ jaŋ, aramisa luŋo la, August karoo la tili 13, m be ɲiŋ 2027 miŋ kono, wolu le ye moo 10 taa, i ye minnu taa ka i jenkendi kara la, tuma la miŋ na i ye i kiitindi, i ye a dankenendi ko i ye ɲiŋ luwaalu le niŋ sartoolu tiɲaa, i ka a fo miŋ ko curfew, wo lem tuma la miŋ na i ko moo kana finti niŋ talaŋ 10 siita ka taa talaŋ 5 somandaa kaŋ de, aniŋ mask regulations, wo lem ka a je ko ɲiŋ daanu muurulaŋo ɲiŋ, moolu si a taa ka a ke i baloolu bala, bankoo duŋ fanaŋ kaŋ jaŋ de, mansakundaa ye miŋ taa ka a dundi, puru ka a je ko ɲiŋ kuuraŋo albalaa corona COVID-19 virus kuuraŋo, a la wajaboo ɲiŋ se talaa noo bankoo kaŋ ɲaameŋ. Dani duŋ fanaŋ ke de ko ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye kiitindi teŋ duŋ fanaŋ de, i ko taŋolu be i kono minnu duŋ fanaŋ ye a loŋ ko wolu duŋ fanaŋ be de, i ye wolu kiitindi miŋ duŋ fanaŋ na, wo le ɲiŋ ti ko i maŋ wo daanu muurulaŋo ɲiŋ, i maŋ wolu duŋ fanaŋ ke i bala. Bituŋ duŋ fanaŋ, biriŋ i ye i muta duŋ fanaŋ, ite fanaŋ naata ka a dankenendi ko i sonta le duŋ fanaŋ ko itolu le boyita luwaa duŋ fanaŋ kaŋ. Itani duŋ fanaŋ ke de, i ko a duŋ fanaŋ, i naata ka i sasi duŋ fanaŋ ka busoo fanaŋ le ka miŋ naafuloo naŋamoo taata dalasi 1000 ɲoŋ ko i ɲanta ka miŋ taa ka a joo duŋ fanaŋ, walla niŋ i maŋ ɲiŋ fanaŋ joo, i ko i be kari kononto ɲoŋ fanaŋ ke la kasubuŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. Kononto doolu duŋ fanaŋ be jee le minnu duŋ fanaŋ be i kono, wolu de, biriŋ i ko moolu kana finti talaŋ 10 suutoo, itolu sawunta wo luwaa ɲiŋ ne la, i ye i ɲaa kaasi wo luwaa la i fanaŋ, i fintita ka bula i la niidiyaa duŋ fanaŋ nooma, wolu fanaŋ de i sonta le duŋ fanaŋ ko itolu le boyita luwaa duŋ fanaŋ kaŋ, dalasi 5000 ɲoŋo duŋ fanaŋ itolu de i ɲanta ka wo le taa ka a joo, walla sanji 1 ɲoŋo i be a ke la kasubuŋ bunjawo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. Hani kabi kuu kiliŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ de, moo 39 doo duŋ fanaŋ taa le, minnu ye a loŋ ko i ye wolu fanaŋ muta le, Police Anti-Crime Unit, wo lem kantoo la bundaa doo, miŋ be looriŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be Gambia Police Force kantoo la bundaa ɲiŋ na koto de, wolu duŋ fanaŋ ye moolu 39 minnu muta i ye i jenkendi kara la le ka i taa ka i kiitindi ko de i be i samba la bunjawo kasubuŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. I doo wo doo, i kiliŋ wo kiliŋ minnu ye a loŋ ko i ye i muta, i ko dalasi 5000 ɲoŋo, i be wo duŋ fanaŋ taa la le ka a joo duŋ fanaŋ. Tuma la miŋ duŋ fanaŋ na, i ko doolu fanaŋ be i kono minnu ye a loŋ ko i ye public health, dangerous and infectious diseases. Wo le ɲiŋ ti ko luwaalu niŋ sartoolu miŋ ye a loŋ ka a je ko moolu si i faŋ tankandi ɲiŋ saŋo kuuraŋ jamaa doolu duŋ fanaŋ na, ɲiŋ saŋo miŋ be a kono teŋ 2020 saŋo, i sawunta wolu duŋ fanaŋ na ka a taa ka a tiɲaa. I ko poliisoolu duŋ fanaŋ ye ɲiŋ bankee duŋ fanaŋ ke ka a lankenema. I ko araba luŋolu duŋ fanaŋ i ye a ke i la jamaani labaŋ kayitoo ɲiŋ to, i ka a fo daameŋ to ko Police Magazine. Itandi duŋ fanaŋ ke de ko ka bo ɲiŋ number, moolu kono, nangamoolu kono, minnu saatata teŋ 39, 28 duŋ fanaŋ be i kono, minnu ye a loŋ duŋ fanaŋ ko, i ko curfew ɲiŋ, wolu duŋ fanaŋ i sawunta luwaa ɲiŋ ne la miŋ mu talaŋ 10 ɲiŋ i maŋ ɲaŋ na finti la, i fintita wolu fanaŋ i ko hani bii, dalasi 5000 ɲoŋo, i be wo joo la, walla kari 6 i be a ke la kasubuŋ kono, 11 doolu duŋ fanaŋ be i kono, minnu ye a loŋ ko, i fanaŋ duŋ ɲiŋ daanu muurulaŋo ɲiŋ i sawunta wo luwaa le ma a ke, bituŋ dalasi 1000, i be wo le joo la, walla i ko lookuŋ 2 ɲoŋo i be a ke la kasubuŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. I ko bankoo fanaŋ na kara doo la teneŋ luŋo moo luulu doolu minnu ye a loŋ ko i ye i duŋ fanaŋ muta North Bank Region, wo lem bankoo la kara doo duŋ fanaŋ na de, biriŋ i ye wolu duŋ fanaŋ taa ka i muta, i naata i kiitindi duŋ fanaŋ Esewu maafaŋo la, Esewu la kiitii buŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ, biriŋ i ye i muta duŋ fanaŋ. I ko ɲiŋ curfew regulation, wo lem talaŋ 10 moo maŋ ɲaŋ na finti la ka taa talaŋ 5 somandaa kaŋ, i fanaŋ ye wolu tiɲaa, dalasi 5000 i be wo le joo la, walla sanji 1 i be a ke la kasubuŋ kono, aniŋ hard labour, tubaaboo ka meŋ hard labour, wo lem dookuu koleŋo ɲiŋ. 11 doolu duŋ fanaŋ bi jee, i fanaŋ ye ɲiŋ ɲoŋ siifaa duŋ fanaŋ ke, 1000 i be wo joo la le, walla lookuŋ 2 i be a ke la le. Wolu ye i muta miŋ na, aniŋ i ye i kiitindi miŋ na, tubaaboo ka a fo meŋ ko public gathering, wo le ɲiŋ ti ko i fanaŋ de, i bulata i la niidiyaalu nooma, jamaa bee la beŋo, itolu ye wolu duŋ fanaŋ ke de. Luuloo doolu duŋ fanaŋ be i kono, wolu fanaŋ, i maŋ soŋ na ka daanu muurulaŋo ɲiŋ ne ke, 5000 i be wolu duŋ fanaŋ joo la. Poliisoolu bankoo kaŋ jaŋ i be moo bee kumandi la komiŋ ka moolu daani puru i se bula luwaalu niŋ sartoolu nooma, ka a banketa kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaameŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko, wo le be dendiŋ OIC Gambia la. I ko i la secretariat miŋ ye a loŋ ko i bi jaŋ, wolu le duŋ fanaŋ ye sila 20 ɲoŋ, i ye wolu jenkendi ko i ɲanta wolu le dedaa la project-oo ɲiŋ koto puru ka a je ko summit-oo miŋ ɲanta ke la nuŋ 2022 a se ke noo ɲaamiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko 50 kilometer siloo, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le duŋ faŋo dedaa la jaŋ, miŋ be tara Greater Banjul area maafaŋo la, aniŋ dinkiraa doolu minnu ye a loŋ ko wolu duŋ fanaŋ be a sooneyandi la baake puru ɲiŋ somitoo i si a ke noo ɲaamiŋ daha kono la, aniŋ fanaŋ ka bankoo la alihaaloo duŋ fanaŋ muta ka a faliŋ puru ka a je ko dookuwo si ke noo ɲaamiŋ, taa niŋ naalu duŋ fanaŋ si sooneyaa noo ɲaamiŋ, aniŋ fankoo la karoo la koyaa dante ɲaamiŋ. Siloolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le jenkendi puru ka a je ko i si jee dedaa noo, i ko GPPC New Jeshwang aniŋ Garsen Junction, Joko Junction, Kanifing Hospital, Bertil Harding Highway, Methodist, Kanifing Estate Road, GPPC Road, Westfield, Joko Abuko, Kotu NAWEC Link, aniŋ Sukuta Latrikunda Sabiji, Kololi Tavern Bijilo Brufut, Tuba Manchar Road, Kersering Sukuta, Bijilo Sukuta Nema, Sukuta Wulinkamba Brufut Ghana Town, Johnson Ba Haman Germany Road, Bijilo Site Access, Revi JC Faye, Sukuta Health Center, Kololi Senegambia Road Intersection, aniŋ Bakoteh Dump Site, Banjai Police, Bundung Highway, Kanifing Hospital, GTMI, Sheikh Zayed Eye Hospital, Bertil Harding Highway, Maska, Kololi Senegambia Road, aniŋ Tuba Sancaba Road, Kairaba Avenue, former IEC, BJL, wo lem Serekunda Highway, GTTI, Costa Road, Zoyan Welding Workshop, Wulinkamba Car Park. I ko ɲinnu le mu dulaalu ti minnu ye a loŋ ko i ye jenkendi. Kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ kibaari kayitoo bala, OIC la kumalaa miŋ mu Falley Fadera ti, a ye ɲiŋ yitandi nuŋ ko de, secretariat ɲiŋ i be ɲiŋ katoo ke kaŋ ne puru ka a je ko i si dookuwolu ke noo ɲaamiŋ janniŋ ɲiŋ 2022 somitoo ɲiŋ be ke la Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. A ko i be paree kaŋ wo le ɲaama ka a jiibee siloolu minnu ye a loŋ ko i be a kata la puru ka a je ko ɲiŋ sila baalu i si free noo ɲaamiŋ, wo le mu motoolu la taa niŋ naa, a la dikoo ɲiŋ a si talaa noo wolu kaŋ ɲaamiŋ, ko i be a kata kaŋ ne puru ka a je wo siloolu ɲiŋ i si wolu dedaa noo ɲaamiŋ janniŋ somitoo ɲiŋ duŋ faŋo be sii la, aniŋ nuŋ fanaŋ ka bankoo la alihaaloo ɲiiɲandi, puru ka a je ko ɲiŋ somitoo ɲiŋ si ke noo a ɲaama. A ye ɲiŋ duŋ fanaŋ yitandi nuŋ ko de, dookuwo doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i ɲanta wolu duŋ fanaŋ ke la le, puru ka a je ko four lane, wo le mu moto naani si bori noo sila kiliŋo kaŋ. A ko i be wo ke la ka bondi airport ka taa Sting Corner maafaŋo la, i be wo siloolu duŋ fanaŋ bee dedaa kaŋ ne. A ko duŋ fanaŋ, i be dookuwo doolu duŋ fanaŋ ke la minnu ye a loŋ ko i la secretariat duŋ fanaŋ bi naa finti puru ka diyaamu aniŋ naafuloo la karoo la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le duŋ fanaŋ dundi la siloo doolu la dookuwo to, minnu be ke la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ faŋo kaŋ, ko ate ɲiŋ Falley Fadera ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Amadou Jadama ye a Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala ko Magistrate Mohamed Krubally, ɲiŋ arijuma tambilaa a ye doo le duŋ fanaŋ la kiitiyo muta ka a teyi, ko yurukubaa le mu a too ti, ate ɲanta dalasi 5000, i ko a ɲanta wo le duŋ faŋo joo la, niŋ a maŋ wo joo, a ɲanta kari 6 ke la bunjawoo kono le. I ko duŋ fanaŋ a be dalasi 15000, a be wo duŋ fanaŋ taa la le puru ka a dii moo doo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le yitandi ko a boyita wo le kaŋ, koyaa dante kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaamiŋ. Bari a yitandi duŋ faŋ ko de niŋ a maŋ ɲiŋ kotoo ɲiŋ duŋ faŋo joo, a be sanji 1 a be wo ke la bunjawoo ɲiŋ kono le. I ko niŋ i ye a je a tara kiitiyo ɲiŋ teyi teŋ, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa nuŋ kabiriŋ a be ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo ke la. I ye ɲiŋ yitandi ko a ɲanta ɲiŋ kodoolu ɲiŋ duŋ faŋo bee muta la le puru ka a joo, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. M baadiŋolu, m be miŋ ke la saayiŋ wo le mu, m be Keba Ansu Manneh kata la puru ka a je ko n si a soto noo ɲaamiŋ, puru ŋa kacaa kuu la miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ ɲiŋ COVID-19 kuuraŋo la. COVID-19 kuuraŋo, a le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moolu jaakaliyaa baake Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Bari m maŋ Keba Ansu Manneh, ŋa a miira a buloo be mutariŋ domondiŋ. Bari m be miŋ ke la doroŋ wo le mu, n si Binta Haidara bula puru a ye ɲiŋ kibaaroo doo sindi ali la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ MC Cham ye miŋ yitandi. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, President Adama Barrow mansakunda, i be feeree landi kaŋ ne puru ka a je ko i si ɲiŋ karte fayoo suuɲaa noo ɲaamiŋ puru i ye gaɲee Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Binta Haidara ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Biriŋ Papa Tunkara kumata, miŋ keta GMC la kensuloo miŋ be Farafeñe tundoo kaŋ de. MC Cham Junior fanaŋ naata ka jaabiri ke karoo ɲiŋ duŋ fanaŋ na, a fanaŋ ye a la karoo ɲiŋ yitandi. Miŋ mu GDC faŋo la National Youth President, ate le mu fondinkeelu la ɲaatonkoo ti GDC paatiyo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono. Ate ɲiŋ MC Cham Junior de, a la bankee to a ye miŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko, a ko ate de, a laata le ɲiŋ tembeŋ na ko President Adama Barrow la mansakundaa de, a ko i be pareeriŋ ne ka suuɲaaroo duŋ fanaŋ ke 2021 karte fayoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ futa naŋ foloo, bari ɲiŋ tembeŋ na a maŋ jamfa kotenke de. Ɲiŋ duŋ fanaŋ ke, a ko niŋ i ye kuwolu duŋ fanaŋ bee koroosi, i be a je la le duŋ fanaŋ ko ɲiŋ kulloo safeeroolu minnu ye a loŋ ko i be ke kaŋ teŋ ka moolu taa ka i safee de, puru de ka a fo ko i be i maakoyi la ID cardsolu le to bankoo duŋ fanaŋ kaŋ jee, aduŋ fanaŋ i maŋ daŋ wo dammaa duŋ fanaŋ na. Bari laahidoolu le fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko i ka wolu le duŋ fanaŋ taa komiŋ ka a lee wo kaŋ duŋ fanaŋ walla ka a taa komiŋ ka a fo i ye duŋ fanaŋ. A ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko miŋ duŋ fanaŋ ka ɲiŋ ke, wo leŋ NPP faasaarilaalu duŋ fanaŋ ti de, tuma la miŋ duŋ fanaŋ na, ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko itolu de, i ko i be i maakoyi la ID cardolu to, niŋ wolu ye wo soto doroŋ, i be a je la le duŋ fanaŋ ko voters card ɲiŋ sotoo be sooneeyaa la i bulu, wo le ɲiŋ ti ko karte fayiraŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ de. A ko niŋ i ye ɲiŋ duŋ fanaŋ bee koroosi, i be a je la le duŋ fanaŋ ko tubaaboo ka a fo miŋ ye ko voter inducement, wo lem dukoo, wo le lafita duŋ na kuwolu duŋ fanaŋ kono, aniŋ pre-electoral fraud, wo le ɲiŋ ti ko karte fayoo maŋ sii, bari nakaroo, tapaleyaa, jenkoo, wo le duŋ fanaŋ lafita ka duŋ a kuwo ɲiŋ kono, a tara a maŋ futa naŋ foloo. Ate ɲiŋ MC Cham Junior duŋ fanaŋ tenteŋ na ka yitandi duŋ fanaŋ ke de, NPP la ɲiŋ maaɲaɲaa miŋ ye a loŋ duŋ fanaŋ ko i be a ke kaŋ teŋ duŋ fanaŋ de. A ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko duŋ fanaŋ surtout moo fuloolu minnu ye a loŋ ko wolu le too suuteeta ɲiŋ kuwo kono minnu be ɲiŋ ke kaŋ. A ko a niŋ sila duŋ fanaŋ maŋ taa de, a ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko i maŋ luwaalu doroŋ duŋ fanaŋ tiɲaa, bari niŋ i ye a koroosi duŋ fanaŋ, i ye luwaa niŋ sarti doolu tiɲaa le duŋ fanaŋ, bankoo la ɲaatonkoo President Adama Barrow, a ye miŋ taa ka a dundi kaŋ jee, i ka a fo miŋ ye ko state of emergency, wo leŋ teremma luwaa ɲiŋ duŋ fanaŋ ti de. A yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko i ye luwaa doo duŋ fanaŋ tiɲaa le, i ka a fo miŋ ye ko free and transparent elections, wo le ɲiŋ ti ko ka a je ko karte fayoo ɲiŋ a bee ye taa ɲaama, nakaroo, jenkoo kana duŋ a kuwo ɲiŋ kono, aduŋ fanaŋ a ye taa tiliŋo duŋ fanaŋ kono ka a yitandi ɲaamiŋ. A la bankee duŋ fanaŋ to hani bii a ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko ɲiŋ tembeŋ na, a ko a kanta duŋ fanaŋ ko i be karte fayiraŋolu le taa kaŋ walla faŋ i be kartewolu le duŋ fanaŋ taa kaŋ ka i saŋ duŋ fanaŋ. Aniŋ fanaŋ i be ɲiŋ ke kaŋ ɲaameŋ wo lem i be laahidoolu miŋ taa kaŋ ka i dii duŋ fanaŋ. Ko de i be ID cardsolu dii la i la le duŋ fanaŋ, hani a butut kopari te bo la i la jifoolu duŋ fanaŋ kono puru miŋ be bo la itolu duŋ fanaŋ na karoolu. Ate ɲiŋ MC Cham Junior hani bii a la bankee to a ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko a be kumandiri ke la IGP la, wo leŋ Inspector General of Police miŋ be bankoo kaŋ jaŋ, poliisoolu bee la kuntiyo. A ye ɲiŋ moolu muta minnu be ɲiŋ baaroo duŋ fanaŋ ke kaŋ, a ye i taa ka i kiitindi duŋ fanaŋ. NPP faasarilaa fuloolu minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ baaroo taa ka a ke teŋ, ka teremma luwaa duŋ fanaŋ taa ka a tiɲaa. A ko ɲiŋ beŋo beŋ jamaalu duŋ fanaŋ moolu ka sooɲoo kaŋ de. A ko wo be a tinna le coronavirus alibalaa kuuraŋo ɲiŋ a be wajabi kuu la le fanaŋ. A yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko NPP duŋ fanaŋ de, a ko moolu duŋ fanaŋ ye itolu fanaŋ suutee le, buloolu duŋ fanaŋ bee coodita le, a loota itolu duŋ fanaŋ kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ na. Ko kuuraŋo la wajaboo bankoo kaŋ itolu le duŋ fanaŋ ye a saabu, a sunta itolu le duŋ fanaŋ. A yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko niŋ i ye a koroosi duŋ fanaŋ, a ko a niŋ sila duŋ fanaŋ maŋ taa ka ɲiŋ moolu taa ka i sooɲoo kaŋ de, ka i kurumbeŋ dulaa kiliŋ ka a fo ko i ka i safee le duŋ fanaŋ, ko i be ID card le dii, ko ate MC Cham ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ i ye a ɲininkaa duŋ fanaŋ de, fo de, jikoo duŋ fanaŋ be jee le duŋ fanaŋ ko, ɲiŋ karte fayi kuwo miŋ ye a loŋ ko, walla karte fayoo miŋ ye a loŋ ko de, a bi naa kaŋ duŋ fanaŋ de, fo nuŋ safeeroolu minnu ye a loŋ ko i be ke kaŋ teŋ, President Adama Barrow la moolu be miŋ ke kaŋ teŋ de, fo nuŋ a ye itolu la karoo la jikoo be jee le. MC Cham Junior a ye yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko karte fayi naalaa miŋ ye a loŋ ko a ka naa teŋ, a ko jiki te tu a ɲinnu duŋ fanaŋ ye jee, miŋ mu President Barrow duŋ fanaŋ niŋ a la moolu duŋ fanaŋ. A yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko niŋ i ye a koroosi, President Barrow is very unpopular. A ko President Barrow, a ko a maŋ darija duŋ fanaŋ baake bankoo duŋ fanaŋ kaŋ jaŋ de. A ko a be miŋ ke kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, wo leŋ ka kodoo taa, naafuloo pasar pasar, ko ate MC ye a bankee ɲaamiŋ. A tenteŋ na hani bii a la bankee duŋ fanaŋ to de, a ko de, a ko miŋ ye ate suula ɲiŋ tembeŋ na, wo leŋ ɲiŋ ti ko, kuwolu minnu ye a loŋ ko i be ke kaŋ duŋ fanaŋ teŋ, niŋ sila duŋ fanaŋ maŋ taa ɲiŋ maaɲaɲaa ɲiŋ duŋ fanaŋ. A yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko saayiŋ a be lafi la walla a be laa kaŋ ne duŋ fanaŋ ko, i be miŋ ke kaŋ, i be looriŋ miŋ kaŋ, i la feeroo faŋo bee mu miŋ ti, wo leŋ ka suuɲaaroo ke 2021 karte fayi naalaa ɲiŋ duŋ fanaŋ kono la. A yitandi duŋ fanaŋ ke de, a ko moolu duŋ fanaŋ ɲiŋ tembeŋ duŋ fanaŋ na, a ko people are no longer going to, a ko moolu buka taa immigration kotenke faŋ, ka taa fenkoolu ɲini, ID cardsolu ɲini Farafeɲe saatee kono. A ko saayiŋ miŋ ka ke jee, wo le ɲiŋ ti ko i ka ka taa NPP-nkoolu le yaa, puru i si ID cardsolu soto noo ɲaameŋ, moolu fanaŋ na karoo soto noo ɲaameŋ. Biriŋ ɲiŋ kibaaroo duŋ fanaŋ be futa la moolu duŋ fanaŋ ma, wala kibaari taalaa faŋo ma. I ko de, i maŋ moo soto noo wo karoo la miŋ be bankee ke la i fanaŋ na karoo la ka i fanaŋ taa moyi. I tandi duŋ fanaŋ ke de, i ko surtout moo doo miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ NPP faŋo kono le, administrationo le mu a ti, ɲaatonkoo moo kummaa le mu a ti jee. I ko i ka a fo ate ye ne ko Sehu Mballow. I ko ate ɲiŋ Sehu Mballow faŋo kata le ka a kumandi, bari miŋ mu a maŋ soŋ ka i jaabi duŋ fanaŋ de, a maŋ paree la nuŋ ka kuma fanaŋ fo ɲiŋ kuwo to, ko a bankeeta ɲaameŋ, MC Cham Junior ye a yitandi ɲaameŋ. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, waatoo la baŋo niŋ a la dooyaa kamma, bii kibaarolu m be wolu kumfaa la ali ye jaŋ ne.